O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina, Esoto lona mataupu e 9, a ua filifilia le fuaiupu e 18 ma le 19 ma le fuaiupu e 24 e fai ma matua. Faafofoga ou te toe faitauina. Faauta o le aso taeao, faapenei le itula, ou te faatoto ifo ai le ua toa tetele lava, e leai sona tusa i Aikupito, talu ina faatoa aina, ua oo mai lava i nei ona po. O lenei, ia e aami atu, ia tuu i se mea e malu ai au manu ma au mea uma lava o lo o i le vao. O tagata uma lava atoa ma manu e maua i le vao, e le faapotopotoina i fale, e alu ifo i luga iā i latou le ua toa latou te fano ai. Sa i ai le ua toa ma le afi e fefiloi ma le ua toa, ua mamafa tele lava. E leai sona tusa i le nuu uma lava o Aikupito, talu ina aina. O le auau o mafaufauga faaleagaga mo le aso, pei ona faatulaga mai e le faitau aso e faapea, o le malosi o le afa. O le malosi o le afa. The power of a storm. Ae mo lenei lava vaiaso, o lo o mafaufau loloto ai le au kerisiano faitau Tusi Paia i le manatu aoao e faapea, lapataiga o le tau ma ua to timuga. Lapataiga o le tau ma ua to timuga. Taumafai e tuufaatasia manatu ia e lua e fausia ai le manatu autu o le lauga, ona faapea lea, o lapataiga o le tau ia fa malolosi ma timuga. Lapataiga o le tau ia fa malolosi ma timuga. O lo o feagai pea lo tatou itulagi faa-Pasefika ma le vaitau maaleale ona o taaviliga o matagi ma afa malolosi, aemaise ai o le vaitau o timuga mamafa ma lologa. Ae le gata foi i lea, a o le vaitau o lo o taumafai atu ai pea nai o tatou tamai atumotu laiti e faaleoina lo tatou atumatagiga ma o tatou popolega ona o pulega soona fai a Malo e malolosi lo latou tamaoaiga, ua le popole ai lava i aafiaga o le tau ua aafia ai lo tatou itulagi. Mai totonu la o ia atumatagiga ma ia popolega, e matua manaomia ai le mataala ma le mataalia o i latou uma o e latou te mataituina gasologa ma fesuiaiga o le tau. A o le vaitau foi e matua moomia ai le sao atoatoa o faamatalaga, aemaise ai o lapataiga uma e tuuina mai i lea taimi i lea taimi, aua le nofo sauniuni ma le nofo tapena o tagata. A o le itu aupito sili ona tatau ona ave i ai le faamamafa ma le faataua o lenei vaitau, o le faautagia lea ma le logosaia e tagata uma o so o se lapataiga e tuuina mai. Aua o le mea mautinoa Samoa, o le lē faautagiaina atoa ai ma le lē usitaia o lapataiga e tuuina mai e le Ofisa o le Vaitau, o le afuaga lena ma le faapogai o maumau. Peitai afai e faautagia ma usitaia e tagata lapataiga uma, e le gata o le a laveaiina mea aoga, ae o le a faapena foi ona faasaoina ai le soifua ma le ola. I le talitonu le taofi Samoa, e faapena tonu lava se ata e mafai ona tatou vaaia ma tatou matauina i le mataupu sa faitauina. O le tala sa faitauina, o le tala ua masani ai la outou faafofoga ma la tatou faalogo. O le tala i mala e 10 na faaoo e le Atua ia Aikupito, aemaise ai lava o lo latou tupu o Farao. Peitai, i suesuega a tagata suesue ma aoao o le Tusi Paia, o lo o faailoa mai ai, ua le na o se tala i ni mala na faaoo e le Atua ia Farao ma Aikupito. A o le tala o lo o faamatalaina ai le Atua Silisili Ese ma Lona faatoilaloina o atua uma o Aikupito, aemaise ai o lo latou atua silisili o Farao. Tusa ai o talatuu ma tala o le vavau faa-Aikupito, o Aikupito e tofu lava mea taitasi o le siomiaga ma lona atua. E i ai le atua o le vai, o le atua o le fanua, o le atua o laau, o le atua o manu, ma le mau atua eseese lava o Aikupito. A o le atua silisili o Aikupito, o Farao lea, e pule i mea uma e oo lava i tagata. A silasila la Samoa tainane le Ekalesia i le tala, o le faatama'iaina e le Atua o mea o le siomiaga o Aikupito, o le faatoilaloina lava lea e le Atua Silisili Ese o atua mamate o Aikupito. Ae taualuga i le matuā faatoilaloina o le tupu silisili o Aikupito, o lo latou tupu o Farao. Vaega o le tusi sa o tatou faitauina o lo o faamatalaina ai le mala lona fitu. Tusa ai o le tala, e leai lava se eseesega o le mala lona fitu ma isi mala e ono na muamua i le tulaga o lapataiga. Pau lava lona eseesega, ona o mala e ono muamua, o lapataiga uma na tuuina atu ia Farao. Peitai o le mala lona fitu, e le gata o le lapataiga na ave ia Farao, ae sa faapena foi ona lapataina ai ma tagata uma. I le mali nei, o le mala lona fitu, o le faatomuaga lea o mala o lo o totoe, o le faaaliga o le silisili ese ma le pule aoao a le Atua. Ae le gata i lea, o le mala lona fitu e oo atu i le mala mulimuli, o mala ia o le a aafia ai le soifua ma le ola o tagata pe afai e le faautagia lapataiga e tuuina mai. A silasila la Samoa faapea le Ekalesia e pele i le loto ma le agaga, manino ma malamalama lelei le lapataiga ma ona aulape. Faafofoga foi, faauta o le aso taeao faapenei le itula, ou te faatoto ifo ai le ua toatetele lava, e leai sona tusa i Aikupito talu ina faatoa aina. O lenei, ia e aami atu, ia tuu i se mea e malu ai au manu ma au mea uma i le vao. O tagata uma atoa ma manu e maua i le vao e le faapotopotoina i fale, e alu ifo i luga ia i latou le ua toa, latou te fano ai. Ioe Samoa e faapea le Ekalesia, e ui lava i le toasa ma le faamasinoga amiotonu a le Atua, peitai e le aveesea ai Lona alofa faapalepale ma Lona alofa tuuavanoa mo le tagata fia pulepule tutu ma faatautee i lona finagalo ina ia salamo. Aemaise ai o le alofa laveai o le Atua ina ia faasaoina ai i latou uma o e o le a afaina fua ona o le loto maa ma le faumalo o le tagata e toatasi. A o le mea lava e ao ina silafia Samoa faapea le Ekalesia, o le faatoilaloina e le Atua o atua mamate o Aikupito aemaise ai o Farao, o se fafagu ma se faamanatu lea i so o se tagata ma so o se faigamalo. O le Atua, o le Atua e matua ilitata ma le fiafia i so o se pulega saua, pulega soona fai, ma so o se puleaga faapologa tagata. O le a taoto le tala ia Farao ma Aikupito, auā na tiga lava ona avatu lapataiga i le malosi o le afa, peitai e le i faalogo lava Farao, ma e na mulimuli tauaso atu ai lava i taitaiga sese a Farao. A o le a se faamanatu ma se feau o le talalelei mo i tatou i lenei vaitau? Ioe Samoa e, faapea le Ekalesia, o le upu moni, e pei lava o le tala i le timu i le tua o le pato. Lo tatou fiu e tagi atu i atunuu e tele lo latou tamaoaiga ina ia faaitiitia le faaleagaina o le ea i kasa oona, matua leai lava ma se popole i ai o ia atunuu. A o se faamanatu foi mo tatou, se i o tatou silasila ane, pe le o tatou foi isi o lo o fesoasoani malosi i le faaleagaina o le afuafu o le lalolagi, lo tatou manao i tupe e ala i le faatauina atu o carbon credits i atunuu malolosi ma faaauau ai pea lea faiga faalealofa o le faaleagaina o le lalolagi. Talitonu le taofi i Samoa, e ui o le Koviti-19 o lo o feagai ma le lalolagi, ma o se faufauga leaga, ae atonu o i lea ua auala mai ai le lapataiga mai le Atua mo puleaga le alolofa. Taoto ia le lalolagi, a o le a se tatou matau i lo tatou lotoifale? Samoa faapea le Ekalesia, e le toe ta i tua se lagona ma se manatu i mea ua uma ona tutupu, aemaise ai o le afa malosi na semanu a afaina ai lo tatou atunuu. A o le agaga faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua mo le galuega faaperofeta ma le galuega faatagata vaai a le Atua Na outou silafia ma iloa ai lapataiga o le afa e le i tupu muamua talu ina faavae lo tatou atunuu. E faafetaia foi i latou uma o e na o latou faautagia ma latou usitaia lapataiga o le tau. Pau lava lea Samoa e, ae tainane le Ekalesia, o alofaaga molipo a au tama fanau, ae tainane o au lupe faalele o aumau i atunuu ese, ona o faiva ma faatufugaga eseese o tautua aitaumalele atu ai. Tautuana, ia aua lava ne i ela lau silasila, ae tainane o lau faafofoga i lapataiga o le tau, aemaise lava i mea e fano ai Samoa ma ona tupulaga lalovaoa. Silasila lelei i au pulega, ina ne i avea le naunauta e fai ma ala e sauaina ai nisi ae saoloto ai isi. Silasila totoa aua o le fili e le moe, a o le moemoenoa foi ma le laufa le aina, e saili avanoa pea i auala e faafaiaina ai faamoemoega lelei. Aua tatou te faamoemoe i le poto ma le atamai faale-tagata, ia po o le oa foi ma le tamaoaiga. A tatou vaivai, o le tatalo ma le anapogi tatou te silafia ma iloa ai le tele o le alofa o le Atua ma lapataiga mo i tatou i mea tatou te sao ai mai le tiapolo ma ana faaosoosoga. Tautuana le Alii i lou sa folau Samoa, aemaise o le Ekalesia. Tatou te tapa i ai pe a oo ina lutaluta la tatou folauga. O Ia lava lo tatou lafitaga i so o se afa, o Ia e taoto ai le aupeau ma malu ai le vasa. O Keriso e le i faalagolago lava i se mea, pe na ela foi i lana silasila ma lana faafofoga i lapataiga uma e uiga i afa malolosi a le tiapolo na taumafai e faasese ai lana galuega talai ma lana misiona. Fai mai lana fetalaiga, ia outou mataala ma tatalo, aua tou te le iloa le aso ma le ituaso e oo mai ai faaosoosoga. Samoa e ma le Ekalesia, ia atamai lau silasila ma loloto le faautautaga, tatou te iloa ai lapataiga o le tau, ia fa ma matagi malolosi, aemaise ai o timuga tatou te fano ai. Ona o Iesu, Amene.